Si alza subito sta qua. Cosa? Si alza subito. Ah, forse no, sai cosa? Dovevano restaurare. Guarda che si passa giusti giusti, eh. Infatti, se avete le forcole in fuori, come me. Guarda dove che vogo. Che bela gondola! Abbiamo visto che ti fermavi, abbiamo fatto una prova ormeggio. Prova ormeggio. Sta stagione sembra un po' desolato e abbandonato. Sì. Sì, diciamo che devi fissare il muro bianco. No, lo metto davanti alla finestra, oppure... Sì, no, se c'è possibilità, sì. Però davanti alla finestra, no. Sì, sì, ma devi... No, no, ma non te... Allora, in due non ti verrà qua. Cioè, no, sono abbassata. Fai così, una scelta semplice. Come faccio io. Ah, però così allora? Sì, sì. Quello che ti ho detto prima, eh. Dai, ciama però, diga che ti xe drio rivar. Vien vanti, vien vanti. Ciao, ciao. Ciao. E lasciami passare, lasciami attraversare.